in Zava in Hector Pu Production YouTube channel chuan du sakna chibai ka buk le veka chu pathian thoina in bar thla ni khat sang ni som ni phanga tho than ni kan tuang kai le ta pathian min thoi to na zong zong a lom thu kan soi ni voin chu kan na tho na lampang kan han vlog pha do na hei kan thin mai a kapa zano le ta chung kwa chuanin in le lo thar din an duwa chumin bua seina kal zela voin hian in kan thiat ani chung kwa laina hnai te le an ma ni pui duwa mang mek tu tenen voin hian kan ma kan mu mek in thiat na hi kan thok mek ani jing kar tang khan kan trana ngamo chen kan thot nuwa jing chaw te khanan aya choi khamlam ma na kan chun zom le ni urlai te alania na hi chakjok le sojok kalpui mek ani kan chu na hi khuaten hon lai tha kan nei la ya ti zung zung lo chuanin ruwa hi aron tlavele thut thina in rin lok ma hianin chumi chu hre ringin voina na thok tu te hianin phim khur tak le thei top chua si in thok mek ani thenom pa te po in le lo tha tak an din theinan du sakna sang ber kan hlana an thei thein tran pui ha chun zok te turin kanin som bokani mấy cái tép bộ anh lấy to khu từ lại cái nên thôi à con abantur Pierre Felsa diam tu po ini moza ta omane ka u Johnny te una wan felin an tangkai khup mai a ma po kon son pha khup mai he lai achunga te akkan mu hi u lel khoi zela waile thingka branch akan information secretary ni me khania ani hi pathatak mai ni a ko than le kotlang waile mangai vai tu ani a an thole thil ti te kan huina ro pui kan tia fakapu kan tia wena hian kan fak ani ihanin tilang verim rim tiang top khan chu LDC lampang tangwal ro chu ni kan lak ni he zawa in han lo mek ule lo mai chu ko nga thei to ki chu ze lam ro pathian lom tha pathian du da pathian na tho pui tu ta kan ni na lan chu ze lam o khlai